Tring bisikadal Terni Nogo Kiphilmani Lamao Chini Nugia Khongsa Malkhongbai Fere Kalangsagu Chokha Khoroktham TiprasaSikla Rokni Langma Boroni Mongboyar Deporma Monus Deporma De Shalka Deporma Patimungo Chashal Hora Bisramganj Thanani Dewan Bazar Amsayo Patimungo Shawi Manka TR07E7843 Marini Khongsa Bike Bai Khoroktham Sikla Golire Amsaini Tring na Nogo Kiphilmani Abhai Zorauno Dewan Bazar Amsani Lahar Kotoro Fai Shokpai Kahankeno Rokni bike no Khongsa Malkhong Thutai Khari Thangmani Koktoma Thutai Kalangjak Mabai Khoroktham Bororokno bike Shakani Khikhlai Thimra Zakha Thutai Kalangjak Mabai Khoroktham Bororokno bike Shakani Kwlaiwi Shagodo Komanka Abade Mungno Lamate Thangphai Khlaini Lokorokno Ka Hankeno Bisramganj Thanawa Rohorjaka Koktoma Mankeno Patimungo Thayo Thangu Shogoika Bisramganj Thanani Police Aboni Agolo Borokno Langjaka Bisramganj Primary Health Center Fiaba Borokni Shakbele Hamya Ongmani Bagai Jibi Shakam Nogo refer Klaijaka Jibi Shakam Nogo Tlangnani Bagai ambulance Tishamani Zorawono Chokha Khoroktham ni Langma Borokni Mung Boyar Deborma Monus Deborma De Shalka Deborma Borok Khoroktham ni Tongthai Rongomala Amsayo Hone Shaimanka Abhai Patimuni Koktoma Mankino Patimungo Thayo Thangu Shogoika Nongni Borok Kami Kaishani Khoroktham Thimani Patimungo Khanaka Hankeno Nongni Borokni Logiwo Amsani Lokoroni Bisingo Nungzakha Khamung Bishalkoni Shimi Jibani Khoroktham Chini Khorang